É. E mvuma zazi, nani zezo? Quem conhece essa flor? Uma boa flor, é? Essa flor, é? E mana. E mvuma yayi ngiangalele ngizi baka. Ne? Mwana basisa. Basisa nani? Oh, pauvre Julien. Bena wapi? Bana Sangi. Oh, kuna Sangi bena. Bena telefone tababokele? Ya. Papa ukakukalanga telefone, mais número andi wa muna telefone yami yina yasotoka. Yasotoka. Muna yina. Iyo nzo baki foto ya nani? Teke nzo ko, e mvuma zazi ngiangalele. E mvuma zazi za mbote. Eh? Balaka. A mvuma zazi za bala, nkumbu a mvuma zazi za bala, o nti balaka se. Donc, yani makaya mama, loja me katulanga. Oh, balakasa. So, donc, kingilo nti wa nkumbu andi balakasa. Yeah. Noko. Twakudikila malavu mano kanwa musieni. Eh? Eh? Ku Nzundu ntete nkwenda. Ku? Ntete kuna taula kuna futa. Ah, kuna futa. Kati kwa kusi. Tena ngati, nzo yo, akina ke toko. Mabata mawe ya. Weke kwa mi. Tabe ma. Bakinu kwa ko, viti kwenda ko. Oh. E mvuma za balakasa. Donc, nti wa nkumbu andi balakasa. Balakasa. Tô aqui no Kiende. O autobahn de Luanda para Mbanza Kongo. Essa aqui é o autobahn de Luanda para Mbanza Kongo. Esse aqui é a cidade do Kiende. Kiende makambo. Yo. Autobahn de noko, ngina sauka. Ouais. Autobahn. Tô no Autobahn na cidade do Nkiende. Live na cidade do Nkiende. Wa tala manga Nkiende. Ema ntia manga Nkiende wa. Ah, tá bem.